dihiasi oleh bunga rafflesia. Danau yang tenang, dendam tak sudah. Pagar dewa, oh pagarnya dewa. Pantai panjang. Channelnya Miswari Korean Center guys. Nah jangan lupa tekan like, comment, and subscribe guys. Halo guys, kembali berjumpa dalam konten kita kali ini tentang durian guys. Nah ikutin terus perjalanan kita ya guys. Jadi guys, di sini khusus para pedagang durian ya guys. Banyak banget guys. Kalian bisa lihat sendiri ya. Dari sisi kanan jalan itu sepanjang trotoar itu guys, itu semua penuh sama durian ya guys. Nah guys, jadi di sini memang tempat khusus para pedagang durian ya. Nah guys, letaknya tepat di depan gedung olahraga ya guys, di Kota Bengkulu tentunya guys. Jadi buat kalian guys yang pengen mencicipi durian dan berbagai jenis durian, nah disinilah tempatnya guys. Jadi memang sedang musim durian banget ya guys. Bisa kita lihat dari sepanjang jalan para pengunjung, para pembeli ya guys, sedang memilih-milih tentunya guys. Jadi di sini mereka menyediakan tikar sebagai alas untuk para pembeli menikmati durian, dan juga mereka menyediakan tisu serta menyediakan air minum guys. Tapi air minumnya nggak gratis ya guys. Nah tunggu apa lagi guys, mari kesini kita makan durian bareng guys. Oke guys, sekarang kita mau cari dulu tempat yang santai ya, karena kita pengen cicipin durian di sini guys. Oke, ikutin terus perjalanan kita ya guys. Nah guys, jadi Nyonya Big Boss Miswari ya guys, borong durian guys. Coba tuh kalian lihat guys, ada berapa tuh yang kami bawa guys. Nah di sini juga banyak banget pilihan-pilihan durian guys, mulai dari harganya yang 10 ribuan sampai 50 ribuan ya guys. Nah guys, jadi kalau kalian pengen makan bareng ya, tidak harus makan di restoran ya guys. Makan durian pun di pinggir jalan seperti ini juga nikmat sekali guys. Apalagi kalau kalian mengajak pasangan, mengajak teman-teman guys. Nah itu cocok banget guys. Dan juga mengajak keluarga guys. Oke, kita makan durian dulu. Begitu. Ini aja nak habiskan ini lah. Duriannya bijinya segini. Buahnya sebijinya segini. Sebijinya cuma segini. Aduh, tambah nikmat, tambah batuk. Nah guys, jadi di sini juga menyediakan ketan dan parutan kelapa ya guys. Dan kita bisa menikmati durian sambil dicampur dengan ketan dan juga parutan kelapa guys. Nah jadi durian ini ada yang harga 5 ribuan, 10 ribuan, 20 ribu, 25 ribu, dan ada juga yang harga 50 ribu. Nah guys, jadi terserah kalian mau pilih yang mana, dan juga harga sesuai kualitas ya guys.
Nah guys, dari yang 25.000 ke atas itu memang rasanya dan warnanya itu memang kuning kemerahan ya guys, dan menggoda banget. Guys, kita sedang berada di Pasar Duren bersama My Big Boss 1 dan My Big Boss 2. Kita mau makan duren nih guys. Saya tuh kepengen tembago. Nah guys, jadi sebenarnya kita bertiga itu sama-sama batuk dan flu. Tapi kita bertiga pengen banget ngevlog dan juga pengen banget makan durian guys. Walaupun ya badan kami tidak enak dan juga kami mengalami flu dan batuk, tapi kata Nyonya Big Boss Meswari kita harus tetap optimis dan yakin aja guys bahwa semuanya akan baik-baik saja guys. Nah guys, setelah makan durian ya, kami kira kami bakal tambah sakit gitu guys. Dan malam tadi nyatanya kami bertiga nyaman-nyaman aja guys. Dan hari ini kami malah semakin membaik guys, dan berhenti gitu batuk dan flu guys. Nah guys, jadi seperti kata Nyonya Big Boss Meswari ya, kita memang harus optimis dan yakin saja bahwa semuanya akan baik-baik aja. Jangan pernah takut guys, karena kita akan sembuh pada waktunya. Nah guys, kalian bisa lihat kan bagaimana kuning kemerahannya durian tembaga ini guys. Oke guys, cukup sekian dulu ya konten kita kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe guys, biar kami lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten yang lebih kreatif lagi guys. Sampai jumpa.